ja võidan kõik etapid, kui sind näen ma. Sind ei tohi maha. Jah, sa tuled ka kaasa olema seekord. Ei tule. Näed, sa sul tekid asjad valmistab juba. Meil on mehaanikut vaja. Ei, meil on nüüd seekord siuke värk, et me lähme selle Kiaga ja mehaanikud tulevad lennukiga järgi. Helikopteriga. Me oleme ikkagi professionaalsõitjad. Nii et... Siis sellele ei tule keegi. Ei, selle võid maha müüa. 20 euro eest. Kuskilt on vaja saada krossi jaoks rahaga. Eks sa jääd siia äritsema. Jah. Puudutage, ootan teid. 50 homme tuleb. Õhtulilja. Andke kuki. Seekord on meil kaasas üks üllatuskülaline. Ja sa ei tea, kes ta on. Ma ei kardan natuke. Ja teiselt vanemalt saame sellised energiavarud kaasa otse ajamalt. Nam-nam. Nam-nam, jah. Sellega sai, kui ma Hispaaniasse sind tulin üllatama, jah? Jaa. Siis ei saa aru ka, et see mina olen. Ei saa. Ikka ei näe vä? Ma ütlesin kohe, et üts. Ma ütlesin kohe, et üts tuleb, on ja. Ma ei öelnud Sandrale, et kes tuleb kaasa. Ma ütlesin, meil on üllatuskülaline. Ütsi! Tiimi boss, no. Nüüd on terve tiim on koos. Sina oled manager. Ja. Ja ütsin, ei saa. Naised on ees juhtival positsioonil seekord ja lapsed paneme taha raisk. Õhtusöögile ei hiline meie tubli noorek pere inimene. Küsin sõbralt tema ema nime ja siis tätoveerin selle oma riigidele. Mina öösel, mis öösel, õhtul kell, ma ei tea kell. Ma arvan, et appi ma ei näe midagi. Kell 8, pool 9. Trekk valkimas, niimoodi, et mitte midagi ei näe, aga vähemalt midagi jääb meelde. Äkki, ma ei tea veel. Ui! Valmistus homseks. Oi, üt, sa maksad veel selle eest. Mis ootused sul tänaseks võistluspäevaks on? Ei no, ma sooviksin seda 5. kohta või 4. kohta muidu. Et mul on hea. Mis sa seda tegema pead? No, sest et ta on mu lemmikloom, vaata. Ma pean hoolima temast. No siis on loogiline. Enne sõita, jah? Jaa. Aha. Rahustad maha. Okei. Timmu, maitseb hää või? Ei ole maha, jah.
Treniņotu kopvērtējumā par pagājušajā gadā pirmo treniņu, ko mēs noramējām. Un pirmajā vietā ir Kitie Deičē, bet Kitie We're gonna do an interview. Interview. How has your day been so far? The day is good and I'm doing the work here for the Yeah, I saw you tried the drone. Yes. How did it I go? fly the drone already, but I have to go around and take few interviews. Yeah, we Of do the course. same. Yes. See on video. On või? Jaa. Ma ei ole hullu. Milline service? see firma jaoksena, Sebastian Salsens ja sezona. No Marta, kuidas tunne on? no äge. Äge jah? Jah. Kuidas rada meeldib? Rada tundub päris hea. Ma arvan, et pinnast on. 5. koht tuleb ära, on ju? Ikka. Hästi. Võib-olla isegi esimene. Mieriņa Matas Luksanī, tāpat kā uzvarētāji ir atpalikusi no līderes, no Patrīcijas Berziņas. Jā, 4. laiku uzrādīja Ričards Pāts no Igaunijas ar 110. numuru 5. bija. Timo, mis tegid? Haiget sai. Būtiski samazinājās atstarpi ar Adriānu Grausko līdz 3 sekundēm. Un vēl 23.
banku. 9 punkti viņiem ir bronzē. Pirmajam numeram Emmings Delverim motociklā pārstāvēja. Trešajā vietā. Lielo kopvērtējumu nav runas. Karlīna Randela uzskatīt priekšā. Bet pārbaudas sesiju. Apvērs sestās vietas. Punkti. Un šodien Celsijas un līdz ar to trešā vietā. Līdz kā izskatās godā piedestālam. Lasid kõik ära ju. Olen täna kaine autaja. Kristenam Sērģiem lūdzu uz apbalvošanu. Kristen, sacensību organizātori. Kur ir pieskārtējies pasaules čempions? Kaut kā ne... Piegodā piedestālā, lai viņš stāv, kur 4. vietu izcīnīja Estere Tračuna, Emmings Delverī 3. vietā. Pirmā reize šajā sezonā Kitija uz godā piedestālā Latvijas čempionātā 3. pozīcijā. Second place Karlīna Randela from Estonia, Igaunijas čempione Karlīna Randela. 2. vietā Latvijā viņai šajā sezonā 3. vietā visā sezonas garumā. Un, protams, uzvarēs ar to, ka dāmas ar šajā sezonā braukt atsevišķā braucienā un tieši Latvijas čempionāta iet kāpus godā piedestālā pakāpienā, ko ar Patrīšu. Šot autorus šeit augšā. Martenu Cīruli, Jākabu Kunelelu, Patrīciju Bērziņu, Markusu Kokinu, Kalvis Sap... Braucējiem Igaunijas pamatīgi cīnījās abās juniora vicečempions 85 kubicentimetru klasē ķegunā. Lūk, tagad viņš uz godā piedestāla augstākā pakāpienā uzvarējis arī ir Eiropas čempionātā. Un lūk, viens te fināls.
muidugi preesiks ikka. Aigar Sütsist leidis prillis. Ja mul oli need taskust